Bonzour Floréal, e kouma le tit dir ou, nou isi a Floréal, o sant Guy Desmarais avek lantrennman de sevo se matin. Plizier koursie inn foul lapis, e nou trouv parmi nou ena Frosted Gold, Alshiba, nou ena le nouvo Shah Akbar de lekiri Gajadhar. Sinon, ena plizier antrener ki ti sir plas se matin. Parmi nou trouv Samraj Mahadia, Sun Gajadhar, Pritam Debi, Vincent Allet, e entre autres, e osi nou trouv bann stable supervisor kouma Vinay Naiko, Dario Basset Roger. E parmi bann jockey, nou trouv Yanish, lapranti Yanish Taka ki ti an sel. Epi nou ti ena osi Nishal Tiha de lekiri, ki atase a lekiri Gilbert Rousset. Sinon, pa mal de sevo e Santosh Ramdin, notre consultant, pou donn nou plis d'info a se size. Bonzour Naushad, e wi, kouma ou'nn rezime azordi. Bonzour Floréal, se matin, enn seans plizoumwin interesan, nou trouve la ke bann travay inn koumans akselere lezerman. Sirtou se matin, nou remarke ke le sevo de Samraj Mahadia inn travay a enn ritm inpe pli akselere, a linstar de Captain Garrett, de Watch Me Dad, de Nikhil's Inn, bann sevo ki mem realiz bann strong canter, nice canter. Plizier sevo sir lapis se matin, plizier antrener prezan o sant Guy Desmarais, e nou trouve la ki ena plizier sevo, le break inn fer zot dibien, e enn break ki permet zot amelior davantaz zot kondision, enn break ki permet zot regle, zot antrener regle zot bann ti pepin, e biensir, wi, ena plizier koursie, zot still backward, zot ena enn marz de progre, sa se sir, me zot pou progrese o fil de semenn. Le sevo ki retenir latansion se matin, nou ena Béni des Dieux ki detenir enn bonn form, e nou ena Ron's Joy ki travay avek lerenn almand, ki diriz li direkteman sir lagrann pis, ti dan enn form tre apresiab. Vars Illusion inn repran le travay apre so kastrasion, li inn efektie kelke trot. The Byzantine, apre enn sezour sir le litoral, mo krwar, li paret tre, tre bien fizikman. Patrol Officer est dans une form satisfezant. G.I. Joe, bien aplike se matin, sirtou kan so jockey inn amenn li lor enn strong canter, e kot li paret li tre bien o nivo so kondision. Nou ena Frosted Gold, nou bezi ki pa pe briske, nou realiz bann trot, e zot antrener, zot lantouraz bien pasian a zot egar, zot ena bann marz de progre, tou kom Luna Vacation ki kapav progrese davantaz, Blackburn Rock kapav amelior ankor so rob. Dutch Alley inn travay longman dan le gran manez. Se enn seval ki paret inn akonplir bann progre diran lintersezon. Toro Bravo, touzour inpekab e touzour tre aplike o travay. Inn diriz li direkteman lor grann pis sou lasel de Maïven Tinapael, kot li realiz enn canter. Sa seval la ena enn marz de progre, wi, me se enn seval ki detenir enn form satisfezant. Whipping Boy, zot a leta de enn travay de baz, se bann nouvo, enn nouvo de lekiri Gajadhar, Whipping Boy, e se enn seval ki paret bien pwisan, o sir lezanm. Nou ena osi kelke koursie ki kanmem sont à suivre dans les semaines à venir, kom Colour My Fate, nou ena Hubble, e nou ena Almada, san oubliye osi Citadel, Citadel ki kanmem enn seval inn fer bien lane dernier e est appelé à mieux faire encore cette année. Donk vwala inpe, e pa bliye osi, nou finn ena le nouvo Shah Akbar de lekiri Sun Gajadhar ki ti travay sou lasel de Yanish Taka, enn nouvo tre sisote ki touzour la li pe efektie so base work. Nou kapav dir zot ki dan le zour, dan le semenn a venir, la zafer la pou koumans akselere, me se matin, mo repet zot, lekiri Samraj Mahadia inn fransi enn palie o nivo de preparasion so bann koursie, zot koumans realiz bann strong canter. Vwala enn tipe Naushad konsernan Bonzour Floréal de se vandredi matin. Chers amis, nou ribrik rankont se matin, e se avek boukou, boukou de plezir ke mo ena a me kote Sahil Batoura, Sahil Batoura ki travay pou lekiri Gilbert Rousset depi plizier zane. Sahil Batoura, se li le responsab, le bra drwa di duo Gilbert Rousset, Sudesh Seesaran a Floréal. E Sahil Batoura, pou bann inkoni, se kelkin ki travay dan le ziron ipik pandan 39 an. Li la depi 1983, li travay pou plizier ekiri. Donk, nou akeyir Sahil. Sahil, bonzour. Bonzour, Santos. Bonzour, Santos. Rakont nou enn tipe sa karyer la, kan ou'nn debite, ki bann seval ou'nn travay, ki bann gran lekours ou'nn gagne? Mwa, bann gran lekours ki mo'nn gagne, mo'nn travay avek St John's Wood, mo'nn gagn Lakoup d'Or avek li, avek enn gran seval ankor mo'nn travay ar li, avek Domino Principle. Domino Principle. Domino Principle, enn gran seval sa. Pou mwa, enn gran seval, li'nn gagn omwin 15 viktwar sa. 15 viktwar. 15 viktwar, kot Philippe Henry, wi. Sorti dan Divizion 2, vinn dan A, li gagn lekours femininn. Anfin, bel lazwa sa. Bel lazwa. Wi. E Sahil, ou atase avek lekiri Gilbert Rousset depi plizier zane. Sak fwa nou vinn Floréal, nou trouv ou la, o four e o moulin, ou ena boukou de responsabilite. Rakont nou enn tipe ou travay. Nou travay bien, nou travay ek bann kamarad, bien kooperasion, tou nou bann travayer, tou bien dan, zot bien zanti, zot konpran zot travay, pa bizin dir zot ki bizin fer, pa bizin fer, sakenn konn so travay. Sakenn konn zot travay, e si nou travay, tou nou, lord nou pas par Soudes, Soudes donn nou lord ki bizin fer, ki pa bizin fer, e nou fer so travay tou dan lord. E dizon, kom responsabilite prinsipal ki ou ena, Sahil? Seval, nou bizin okip, get tou seval, gramatin kouma vini, get, chek tou seval, sipa zot manze, zot pa manze, sipa zot lipie anfle, ena enn ti blesir, nou bizin gete bien. Get zot, sa nou fer enn rapor, dokter vini, pase, lerla chek zot, fer zot pikir, tousala. Wi. E mo bien sagrin mo bourzwa, misie Gilbert Rousset inn al malad. Espere li refer. La, li pe al Sid Afrik la, dimans, li pe ale la, be espere kan li vini, gagn bon rezilta. Hein? Paret sa seval deryer nou, Take and Seal, Take and Seal sa, wi, wi, bien, bien, seval bien. Anfin, seval, mo krwar sa lane la, li pou enn lot seval sa lane la, enn lot seval sa lane la, wi. Si ou ena enn ti mo azoute pou bann kamarad oubien pou lafami, ki ou pou dir? Bann lafami, anfin, bien siport mwa, bann zanfan bien siport mwa dan travay, lot parti vinn travay. Anfin, tou nou bann kamarad, espere zot travay bien. E tou bann travayer travay bien isi, hein, anfin. Wi. Bon, nou swet ou bonn sans pou la sezon 2022. Mersi, mersi Santos.